Nah kayak gini, aduk sampai spanula. Nah nanti kita biarkan selama kita tutup selama 1 sampai 6 jam. Boleh sesuka hati kita ya, mau berapa jam itu terserah. Nanti kita ini namanya biang, nanti kita campur dengan adonan dan maksimalkan profit selama 1 sampai 6 jam. Nah ini teman-teman, aku mau bikin spongedok dan penasaran kenapa itu resepnya kayak gitu ya. Ini aku mau coba terigu, protein dan ini kasih gula setengah sendok teh teragi, sejumput garam, kasih susu, aduk. Nah kita kempitkan dulu angin, buang angin ya, dan nanti kita buat bikin ada baju sama adanya seperti itu.機場咧係大好多，香港咧係要維持同埋促進咧呢個國際航空樞紐同埋地區航空樞紐嘅配合。咁呢個係亦都係香港嘅優勢咯。4+10終於有一睇到搞數。